Waalaikumsalam. وحكمة وعلم وإيمان وخير الأعمال. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا بأفضل المخلوقات من العالم إليه بإذنه وقد نادانا: لبيك يا من دعانا وهدانا، لبيك يا رسول الله، لبيك يا حبيب الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وضياء الأخيار ومفتاح الباب اليسار، سيدنا محمد المختار وآل الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الأبرار. Alhamdulillah, puja puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah memberikan kita nikmat kesehatan, nikmat taufik wal hidayah, nikmat yang paling besar, nikmat yang paling agung, yaitu nikmat apa? Nikmat yang kita dijadikan umat Sayyidina wa Maulana Muhammad. Nikmat salah satunya, nikmat sikok lagi, yaitu apa? Yang kita dikumpulkan di sini, perkumpulan yang baik, perkumpulan yang bagus. Apa? Ada dua kebaikan kita berkumpul di sini, yaitu apa? Yang satu, yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tempat yang paling disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mana di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "أحب البلاد إلى الله مساجدها." Yang tempat yang paling disayangi oleh Allah, tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu di masjid-masjidnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita yang berkumpul di masjidnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, di masjid untuk kita mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mengingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk belajar keseharian-harian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, apa? Yang dikatakan oleh Habib Ali bin Muhammad bin Zainal, katek perkumpulan yang lebih baik, katek perkumpulan yang lebih bagus, kecuali perkumpulan apa? Yang mengingat kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dikatakan اجتمع مجمع مولد النبي. Katek perkumpulan yang lebih baik, katek perkumpulan yang lebih indah, akan tetapi perkumpulan yang mengingat kelahiran Nabi Muhammad, perkumpulan yang biasa kita mengingat keseharian-harian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan salawat serta salam kepada junjungan kita, Nabi Agung kita, Nabi yang tampan dari wajahnya, Nabi yang bagus dari akhlaknya. Apa yang dikatakan oleh Sayyidatina Aisyah, كان أخلاقه القرآن. Adapun akhlak-akhlak beliau dari Al-Quran, dan Nabi yang mana ketika kelahirannya, dan Nabi yang mana ketika kelahirannya banyak keajaiban-keajaiban yang terjadi. Yaitu yang salah satunya yang dikatakan di dalam maulid ini kita baca وكل دابة بغير ما Dan ketika kelahirannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seluruh hewan-hewan melata di Quraisy bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena masa. Dan sampai-sampai wong Quraisy terheran-heran, masa ini binatang bisa salawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita salawat kepada Nabi kita, masa ini kita malu. Binatang bisa salawat, masa kita tidak bisa salawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang ketika kelahiran sudah مختونا مقتولا مقطوع السرة. Ketika kelahirannya sudah terpotong, sudah dipotong, sudah secara digital, sudah terpotong dari tali pusarnya. Yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita ni walaupun paling akhir diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan tetapi cahayanya beliau yang sudah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari الأشياء, yang dari sebelum apa pun, dari sebelum apa baik yang belum diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan tetapi cahayanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah diciptakan oleh Allah duluan. Ada salah satu riwayat yang ketika Nabi Adam dari batu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika Nabi Adam alaihissalam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terheran-heran Nabi Adam. Pas nengok di arsy, di ujung-ujung arsy ada tulisan لا إله إلا الله محمد رسول الله. Dan di situ Nabi Adam terheran-heran, nanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "من محمد؟ Siapa Muhammad?" Dan di dalam hadis qudsi yang dikatakan, yang diriwayatkan di dalam hadis qudsi, "لولاك، لولاك، لولاك ini atau